La première fois que j'ai compris que mon humain m'aimait vraiment, ce n'était pas quand il m'a parlé, c'était quand il s'est tu. Les humains pensent souvent que l'amour se montre avec des mots. Nous, les chiens, nous savons que l'amour se cache ailleurs, dans les gestes, dans la manière de rester, dans ce qui n'a pas besoin d'être expliqué. Ce jour-là ressemblait à tant d'autres. La lumière entrait doucement par la fenêtre, pâle, un peu fatiguée, comme si le matin hésitait à commencer. Je dormais encore, roulé en boule près du canapé, quand j'ai senti quelque chose changer dans l'air. Mon humain était là, assis, immobile. Il ne faisait pas de bruit, mais son silence était lourd, différent de ceux que je connaissais. Un silence qui sentait la fatigue, le doute et quelque chose de plus profond encore. Je me suis levé doucement, sans faire claquer mes griffes sur le sol. Je me suis approché, prudemment, comme on s'approche d'un cœur fragile. Il ne m'a pas regardé tout de suite. Ses yeux fixaient le vide, comme s'il cherchait une réponse que personne ne lui donnait. D'habitude, quand je viens vers lui, sa main me trouve sans réfléchir. Une caresse, un geste familier. Mais cette fois, sa main est restée immobile. Alors je me suis assis à côté de lui. Pas pour jouer, pas pour demander, juste pour être là. Et sans comprendre encore pourquoi, mon cœur de chien a su que quelque chose d'important était sur le point de se révéler. Ce jour-là, je n'ai pas encore compris ce qu'était l'amour, mais j'ai senti que j'allais l'apprendre. Je me suis installé contre sa jambe, lentement, comme on s'approche d'un feu fragile quand on a peur de l'éteindre. Je sentais son souffle, irrégulier, parfois trop court, parfois trop long. Les humains respirent autrement quand quelque chose les blesse. Nous, les chiens, nous le savons. Nous n'avons pas besoin de mots pour comprendre quand un cœur vacille. Il a bougé légèrement, comme s'il venait de se souvenir qu'il n'était pas seul. Sa main est descendue, hésitante, et a frôlé mon dos. Pas une vraie caresse, plutôt un test, comme pour vérifier si j'étais réel. J'ai fermé les yeux. Je n'avais rien à prouver. Être là suffisait. Sa main s'est posée un peu plus longtemps, et j'ai senti son corps se détendre, presque imperceptiblement. Pourtant, quelque chose résistait encore en lui, une pensée lourde, un souvenir peut-être. Je le sentais dans la façon dont ses épaules restaient tendues, comme s'il portait un poids invisible. Alors j'ai fait ce que je fais quand je veux dire « je comprends ». Je me suis rapproché encore, jusqu'à ce que mon flanc touche entièrement le sien. Il a soupiré, un soupir long, profond, chargé de choses qu'il ne disait pas. Et dans ce souffle, j'ai senti une fatigue ancienne, pas celle d'un jour, mais celle de quelqu'un qui lutte depuis longtemps. Je me souviens avoir pensé, sans vraiment penser, que je resterais là aussi longtemps qu'il le faudrait. Les chiens ne comptent pas le temps, nous comptons la présence. À cet instant précis, je ne savais toujours pas que c'était de l'amour, mais je savais déjà que partir n'était pas une option. Le temps passait, mais je ne saurais pas dire combien. Quand on aime vraiment, le temps cesse d'avoir de l'importance. Il y avait juste nous deux dans cette pièce silencieuse, avec la lumière qui avançait lentement sur le sol. Mon humain a fini par se pencher en avant, ses coudes sur ses genoux, son regard perdu entre ses mains. Je pouvais sentir quelque chose céder à l'intérieur de lui, comme une digue trop pleine. Puis, sans prévenir, j'ai entendu un son nouveau. Pas une parole, pas un cri, juste un souffle brisé. Un sanglot, discret, retenu, presque honteux. Il essayait de ne pas pleurer, comme si montrer sa peine était une faiblesse. Mais moi, je sais que pleurer, c'est parfois la chose la plus courageuse qui soit. Je me suis levé doucement et j'ai posé ma tête contre son ventre. Pas pour demander, pas pour interrompre, juste pour dire « je suis là ». Il a posé sa main sur ma tête. Cette fois, ce n'était plus hésitant. Ses doigts ont glissé lentement entre mes oreilles, comme s'il connaissait enfin le chemin. Son corps a tremblé
puis s'est relâché. Les larmes sont venues, silencieuses, lourdes, vraies. Et je suis resté immobile, solide, prêt à porter ce chagrin avec lui. C'est à ce moment-là que j'ai compris quelque chose. L'amour, ce n'est pas être fort à la place de l'autre, c'est rester quand l'autre ne l'est plus. Il a murmuré quelque chose, très bas, presque pour lui-même. Je n'ai pas compris les mots, mais j'ai compris l'intention. Il me remerciait sans le savoir. Et si cette histoire te touche, si tu aimes écouter ces moments racontés à hauteur de chien, je t'invite doucement à t'abonner à ce canal. Ici, nous partageons ce que les chiens ressentent quand les mots ne suffisent plus. L'amour, je ne le savais pas encore, mais il venait de prendre une forme que je n'oublierai jamais. Après ces larmes, le silence est revenu. Mais ce n'était plus le même. Il ne pesait plus. Il respirait. Mon humain est resté là, les yeux fermés, sa main posée sur moi comme une ancre. Je sentais son cœur battre, encore fragile, mais présent. J'ai pensé à toutes les fois où il avait pris soin de moi, sans que je m'en rende compte. Les promenades sous la pluie, les nuits où il se levait juste pour vérifier si je dormais bien. Les humains oublient souvent tout ce qu'ils donnent. Nous, les chiens, nous nous souvenons de tout. Pas avec la mémoire, mais avec le cœur. Il a ouvert les yeux et m'a regardé longtemps. Pas comme on regarde un animal, mais comme on regarde quelqu'un qui vous a vu quand vous étiez au plus bas. Il a esquissé un sourire, petit, fatigué, mais vrai. Et à cet instant, sans qu'il ne dise rien, j'ai senti quelque chose changer. Pas la douleur, mais la manière dont il la portait. Il n'essayait plus de la cacher, il la partageait. Et ça, pour un chien, c'est une preuve d'amour immense. Je me suis allongé complètement, offrant mon flanc, ma chaleur, mon calme. Et il est resté ainsi, avec moi, comme s'il avait enfin compris qu'il pouvait s'arrêter. Ce jour-là, je n'ai pas appris que mon humain était fort. J'ai appris qu'il me faisait confiance. À partir de ce jour-là, quelque chose en lui s'est mis à ralentir, comme un pas qui cesse de courir. Il me parlait toujours, mais autrement. Sa voix n'était plus pressée. Elle glissait, douce, presque timide. Parfois, il s'asseyait près de moi sans raison, pas pour jouer, pas pour partir, juste pour être là. Je sentais alors qu'il apprenait quelque chose que les humains oublient souvent. L'amour n'a pas besoin de bruit, il a besoin de présence. Ses mains avaient changé. Elles ne cherchaient plus à me rassurer, elles se laissaient rassurer par moi. Quand il posait sa tête contre la mienne, je sentais son souffle s'aligner au mien. 2 rythmes différents, mais une même paix. J'ai compris alors que l'amour, le vrai, n'est pas une promesse, c'est une habitude, une présence qui revient encore et encore. Il ne me disait pas qu'il m'aimait, il me le montrait en restant, même quand il n'allait pas bien. Et moi, sans mots, je lui répondais de la seule manière que je connaisse, en gardant le silence juste assez fort pour qu'il se sente en sécurité. À cet instant, je n'étais plus seulement son chien, j'étais son refuge. Aujourd'hui encore, quand je pense à ce moment, mon cœur se calme, comme si tout ce que j'ai vécu menait ici. Les humains cherchent souvent des preuves, des mots, des gestes forts, mais l'amour, le vrai, se cache dans les détails que presque personne ne regarde. Moi, je n'ai pas eu besoin qu'il me le dise. Je l'ai compris le jour où il est resté, sans attendre quoi que ce soit de moi. Ce jour-là, j'ai su que je pouvais vieillir à ses côtés, dormir paisiblement, lui tourner le dos sans peur. Parce que l'amour, quand il est vrai, ne demande pas, il protège. Si cette histoire a trouvé un écho en toi, si elle t'a rappelé un regard, une présence, un silence qui faisait du bien, alors je t'invite doucement à t'abonner à ce canal. Ici, nous racontons les choses que les chiens ne disent pas, mais qu'ils ressentent profondément. Et si tu veux, reste encore un peu. J'ai d'autres souvenirs,
d'autres vérités silencieuses à partager.